Waduh. Wow. Wow. Wah. Lihat dong. Lah cewek aja lo Tante Erni, lihat noh. Duh, Lihat. Nasib, nasib. Lagi mau arisan, pakai kempes lagi. Gimana nih masang dongkraknya? Kagak ngerti lagi gue. Tante, kenapa? Waduh. Ini, tuh nggak lihat ada yang kempes. Ah, nggak ada, kencang semua. Maksudnya bannya yang kempes. Apaan? Tahu lu. Apaan? Nggak lihat Bang Komeng, tuh bannya kempes. Tolongin dong. Oh. Gimana ya, aku kan nggak bisa gantiin dongkrak. Tolongin dong, Pak Bolot. Dongkrak, dongkrak. Ngapain? Dongkrak kan kagak usah begitu, ini ganti oli. Ini ganti oli. Gini. Ya usaha. Oh, gantian Bang Komeng. Usaha. Dongkrakin. Cari cara aja. Coba bisa nggak? Tat. Loh, loh. Pas dongkrak gua aja lo. Ayo, Ayo Bran. dong, Pak Jarwo. Katanya Pak Jarwo kuat. Apa kita dorong aja nih mobil? Hah? Iya, lupa bawa bannya juga, ngapain didongkrak? Orang nggak bawa ban. Tuh kan. Dorong aja gimana dorong? Jadi tante nggak bawa ban, yang dibawa pelampung. Ya udah Bang Komeng, sana Siapa di depan. Yang nyetir siapa? Hah? Bang Komeng suruh Loh. nyetir. Ya. Ya udah lu nyetir. Kita bantuin dorong. Ya, Pak Bolot, bantuin dorong ya. Ya. Ya, dorong. Dorong aja urusan Dorong, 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 dorong. Dorong. Bantuin ya. 1, 2, dorong. Dorong. Bukan lu yang Ngapain didorong. sih? Mobilnya yang didorong. Ayo, bantuin dorong dong. Malah ngeliatin. Wah, di dalam nggak bergerak-bergerak. Ini dia nih, Meng. Bukan mobil yang didorong, malah di belakangnya Tante Erni. Ayo, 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 ayo. Tahu, Pak Bolot. Ayo, ayo, ayo. Ini sih Ayo, lu. ayo bantuin dorong. Udah lo dorong, dorong. Lo dorong, dorong. Ya udah deh, lu nyetir, Meng. Kita yang dorong yuk. Iya kan gua ngomong begitu. Lu Iya. sama aja masih bolot. Nah iya ini diomongin. Udah siap belum? Ya. Ayo hitung, Pak Komeng. Masukin gigi lo. Gigi dimasukin. Ya elah, lu bisa apa enggak sih? Shh. Lu dorong apa sih? Apa sih yang lo perhatiin? Bang begitu aja nggak kelar-kelar nih. Ini Haji Bolot. Apa sih yang diperhatiin? Apa? Udah pada ngaco deh ya. Mendingan udah aku aja yang nyetir, kalian yang dorong bertiga, oke? Oke, setuju. Aduh. Main begituan lu. Main apaan? Itu ngapa ada suara? Lah, kita nggak denger. Belum bunyi musiknya. Bukan. Ada yang nonton film Jepang ya? Kagak, kita kagak denger sama sekali. Ada film Ini horor. Lu aja yang merasa. Produksi Tiongkok ini, bukan Jepang. Demi Ini- apa? Bener. Orang belum punya Siapa yang apa-apa. Orang saya mau joget gitu juga. Musik apa genrenya? Apa aja? Apa aja? Pop, dangdut, rock. Sip. Enggak, enggak. Belum, Enggak, aku Makanya lu lempar ngapain? belum punya apa-apa. Ya, yuk. Musik! Lu ngapain? Lu ngapain? Woi, lu ngapain? Kagak ada apa-apa. Iya, jangan begitu. Min, Itu apaan sih? nggak kedenger apa? Ada apa sih? Enggak ada apa-apa. Nggak ada suara apa-apa, nggak ada suara apa-apa, nggak ada suara apa-apa. Jangan lagi. Nggak percaya. Tadi nyanyi. Bercanda begitu. Kagak. Bercanda begitu. No, dia kali no. Ini mungkin. Mana? Lu kenapa lu Nggak takut? ada, nggak ada, udah habis. Kamu lihat apa? Nggak ada tuh, lihat lu, nggak ada orangnya. Hei, Lihat apaan? kamu lihat apa? Jangan main begituan loh. Nggak ada apa, mau main apaan? Mau main togel? Mana? Suaranya kok begitu gue tadi? Jangan main begituan lu. Bukan, Ya nggak kan, nggak kedenger apa lagi. Kita nggak denger apa-apa. Tadi baru intro doang. Tadi mana tuh orang? Tuh orang di mana? Tadi sini yang hidungnya ditutup, hidung lu ditutup nggak 24 jam hidung lu. Nggak ada. Hei, Nggak ada. Tadi adanya. aku tadi. Tukang bohong nih, kuburan lu sempit lu, tukang bohong lu. Jangan suka bohong jadi orang. Lu itu halusi bubur. Halusinasi. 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 Udah jangan bercanda begitu. Lu hayalan doang lu. Ayo lagi nyanyi, aku udah nunggu. Ini bener-bener. Nih, ya. Ini barang-barang saya ini tuh pernah diorbitkan pada lomba nih terbesar. Lomba tektoker ini tuh. Ini alat-alatnya itu kepake. Memang kadang-kadang tuh Ah, barang cemen nih. Tapi ternyata kalau kita ikutan lomba TikToker itu pasti akan terpakai. Kayak tahun yang kemarin itu laku jual banget ini. Sangat menjual. Kita Nih. borong barang itu yuk. Yuk, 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 yuk. Nih. Hah? Biar viral. Nih, kayak TikTokan pakai gini. Lu Yaudah, kan kita borong. Haus. Nah, tinggal sedot iya, aja. bener, bener. Tuh, nih Iya, bagus bener, kan? Nih kayak Apalagi gitu. yang ada? Wah, banyak, banyak. Coba, coba. Nah, Ini aku bawa deh ini. Mumpung diskon, mumpung diskon. Jatuh, jatuh. Mumpung diskon. Nih, Borong, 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 Nih. ambil. Ambil, ambil. ada yang suka jadi maunuk buek, Jangan ada yang sepatu suka gua. jadi maunuk buek. Nih. Ayo, ayo silakan, silakan. Kita borong, kita Oke, borong. diborong, diborong aja, diborong. Rusuh, rusuh. Rusuh. Kalau mau borong, Lo borong aja, Pak. datang hancur. Borong, borong aja, Pak. Rusuh. Ya udah lama dong. Makanya kan biasanya kan harusnya ada regenerasi. Lama dong gua. Iya udah lama. Ada kali barang sekitaran 15 tahun. Wah, lebih. Berapa? 15 tahun nggak ada. Apaan ngomong begitu? Kadang-kadang ngomong nyesekin aja. Ngajak ngobrol percuma. Temen gua kemana nih? Siapa? Jarwo. Bukan. Siapa? Temen gua masih siapa lagi yang ngansip Jarwo, apaan? Lah aja gua ngomong Jarwo. Emang gua ngomong siapa? Samsudin. Lu ngeliat lah. Kagak. Di mana? Kagak. Lihat Daus nggak? Hah? Daus. Daus. Percuma mau ngomong di depan belakang, sama nggak denger. Lagi tadi ketemu gua. Si Daus. Bini lo. Gua ngapain nyari bini gua? Gua pulang ke rumah bini, lah ketemu. Malam ketemu. Tadi pagi gua dibikinin kopi ketemu. Telepon tuh. Telepon. Apaan? Telepon bunyi. Bayar. Telepon. Bayar. Telepon. Tuh. Lalu bayar atuh. Tidur. Telepon. Telepon. Buset, telepon gua bunyi tuh. Nah, iya kan dari tangan. Giliran nggak bunyi, lo bilang bunyi. Ya. Jarwo. Halo. Ini Jarwo ini. Siapa sih ini? Jarwo. Lu siapa? Ini Jarwo. Lah, Lu mesti beli toa, jangan beli handphone. aduh. Sian orang yang ngomong tuh Gua jauh. kira siapa? Lu katanya udah kawin. Yang kawin itu siapa lo? Cewek. Hah? Cewek. Cewek. Iya. Halo. Jarwo ini. Temen lu Jarwo. Cewek. Lu sih gue tahu niat lu bukan bohongin. Emang kuping lu semen mulu. Jarwo, Jarwo. Tot. Jarwo. Nih, gua pesenin ke lu ya. Li, ngomong-ngomong gua nanya, lu ngeliat Jarwo nggak? Ini yang nelpon. Itu yang nelpon. Kalau ada, Jarwo suruh kemari. Gua di sini nih, pangkalan ojek nih. Itu dia. Ini gua budek. Nih, gua kasih. Hah? Ini Tante Erni. Lu ya, ini pesennya nih, lu beliin nih makaroni yang di depan SD. Sate. Beliin makaroni di depan SD. Apa sih? Ya, syukur lah kalau gitu. Syukur. Orang mati syukur. Nih. Ayo Pak Jarwo silakan ngomong. Tolong bilangin Tante Erni, dia minta dibeli makaroni di depan SD. Oh gitu. Apa katanya? Jarwo. Ngomong apa sih dia tadi? Udah pakai corong mahasiswa masih aja. Wah, Minta. Iya, udah, gua males ngomong sama lu. wah. Gua nggak mau tahu pokoknya lu beliin makaroni di depan SD. Matiin. Minta. Gua aja denger. Gua aja denger. Minta. Beli. Orangnya nggak mau ngomong. Orangnya nggak mau ngomong, dia udah gaok-gaok. Kan kayak orang lagi kampanye. Minta beliin makaroni depan SD. Lu kayak kagak ada orang, gua nggak dianggap. Si Jarwo, nih, Tante Erni minta beliin makaroni depan SD. Ini masih ada duit ginian. Makaroni depan SD. Ye, ye, ye.